Hnub no xwb tuaj kawm ntawv xwb. Cas hnub no sib tsis tau tuaj thiab ne, hnub no tos pliag. Ua, npawg no koj tuaj los? Tuaj lawm. Zov, kawm ntawv ces xws li no xwb mas. Nag hmo ne koj mus tham hluas nkauj puas tau hauj lwm mas yawg? Kuv ces qhav qhuav xwb. Es koj ne? Kuv ces nag hmo mus tham ces tau peb tes thiab mas. Los, es koj tau peb tes li cas no? Yog hais rau koj na, nag hmo ces muab xav mus xav los hnub no kawm tsis tshee ntawv ces nag hmo kuv mus ces tau peb tes thaum kuv mus txog ncua hluas nkauj na. Koj hais kuv tas kuv txog ncua na, kuv cia li tsib teg xuas nkaus hluas nkauj no ho maiv teg thiab. Thaum kuv tas thaum txog hlo thaum tag hmo na, thaum ntawd lub 10 moo lawm os, mas maiv teg thiab, kuv xuas hluas nkauj mas maiv teg thiab. Thaum kuv los tsev na kuv niaj kiag hluas nkauj na tseem teg ntxiv thiab. Nag hmo tau peb teg lawm, hnub no kawm ntawv tsis tsheej tiag. Koj tau peb teg li cas no? Yog kuv qhia rau koj na, nag hmo na kuv mus txog ncua ces kuv xuas nkaus hluas nkauj ntxiv ces mas tib teg lawm no. Thaum kuv yuav los thiab na, thaum txog lub 10 moo ntawd na kuv tas tas hluas nkauj kuv tsis teg xuas kiag mis no ho mas kiag tib teg ntxiv thiab na. Thaum kuv yuav los tsev na, kuv tseem niaj kiag ni no, tseem mas tib teg mas no ces hnub no kawm ntawv mas kawm tsis tsheej ntawv ces yog muaj siab dhau tiag. Yog li koj mas koj tsuam dhau lawm, kuv tias nws tau peb teg, yog peb teg li no li ko xwb ces los tsuam dhau. Cas koj tsis qhia thaum ntxov mas? Luag xav kom yus tau li no mas yus tsuas hais zoo zoo ntxias zoo zoo es koj mus cas qha mus xuas luag nceb ces luag tsis xav tib teg no tuaj xwb cas. Los es kuv no lawv cov ua mov vim hais tias xuas thiab ua ko tau tib teg tib teg, kuv tias kuv tau peb teg lawm na. Kawm hnub no kawm tsis tsheej ntawv na, muaj siab dhau na. Tsuam dhau lawm. Los hais peb teg yog peb teg li no es mus ntxias zoo zoo tau mas mam li tau, koj ncaj qha mus xuas lawv tsis tau sim ces lawv tsis xav teg tuaj xwb cas na. Yog koj hnub no sab dhau lawm. Yog sab dhau yuav tsis tau kawm ntawv mus tsev xwb. Yog koj mus tsev yog. Tsis kawm ntawv lawm mus tsev, nyob mus tsev. Yog koj mus ntej. Koj tsev deb zog, koj tsev deb zog koj mus ntej. Yus mas ua neej tsis ncig ncauj tiag lauj, yus xav tias peb teg twb zoo siab tag npaum no, nws npaj noog koj hais tias yus tsis tau thiab no. Yog koj tseem yuav tau mus tsev thiab los.